Okay. Sana rin. Sesto. Mali. Sesto. Mali. Okay. Okay. Wow. Pok. Ang galing na. Okay. Pwede dyan. Oh, alis mo. Oh, ko lang eh. Alam na. Kape. Oh, galing na. Dalawa. Ay! Wait a minute. Ay! Wait a minute. Ba? Hindi ko wala ako na. Hindi kumpleto yung ano. Hindi dapat minimix. Okay. Oo, minimix naman namin eh. Mahulaan eh. Lemon. Hindi. Hindi. Oh, dalawa lang. The boy, pasok. Oy, bilan na yung babae. Yes! Okay, baba pa. Ano ba? Go. Nilasahan mabuti ah. Okay, muna naman. Orange. Mali. Orange. Mali. Anong lasa mo? Anong lasa mo? Magagaling. Ay. Magagaling daw. Galing pala tayo. Hirap pala. Ito alam ko na to eh. Ano? Dalandan. Oy, galing. Alam. Galing. Bako pa eh. Papa. Oh? Cola. Okay, dalawa. Guling. Kailangan ko yan eh. Para papogi. Apple. Galing, okay. Tama, tatlo. Apple. Lasang apple eh. Okay, apple. Lasang apple eh. Galing, salang ko naman eh. Oh? Cobra. Pwede na yan, pwede. Apat. Lasang cobra. Oo, pwede na. Okay. Galing. Buta din sa Alpha Mart. Ulitin ko ah. Oh, wala na. Ayan. Hindi pwede. Nagulat. Hindi. Kahit pogi ka, bawal ulit. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Bakit mo? Dito ka. Okay. Ay na, dito lang ako Ganda. nagkakaroon. Okay. Teka lang. Asim. Kalamansi. Yun. Kalamansi. Okay. 1 point. 1 point. Kahit ano. Sa mga gusto. Hindi, mga straw lang. May alak dyan ha. Ano yun? Coke? Yeah, 2 points. Okay. Sumakses. Sumakses. Sumaksis ka eh! Sito. Ang galing. 3 na. 3 na. Ulitin yan. Sting. Yeah. Apat na. May apat pa. Isay, malakas! Sprite. Okay. Galing! Kasi na lang! Ito na pala. Walang panlasa eh. Ano yun? 5. Royal? Okay, sandaan. Sandaan ako. Oh, alam niyo na yan, ha? Oh. Oo, maganda Go. ang lasa nito. Wala. Dalandan. Yeah, pwede na yan, pwede. Galing ah. Kaya nga Tagalog ah. Ganda yan. Coke. Wow! Sinasabel. Okay, 2-0. Max Okay. bawal ah. Ano yun? Madulas lang. Vitamilk. Vitamilk. Wala. Oh, next. Ayan na po, si Mary Rose. Ababoy. Ano mo? May bawal muna sa mingin. Sito? Oh, ano mo yung mga pwesto hindi mo pa? Okay. Okay, 1-0. Baka malito ka, ha? Sprite. Mali. Mali! Alis ka! Alis na! Paliwanag pa! Okay. Okay. Pag hindi mo naigop, Ayaw mo igop. baba mo pa. Ano yung sarili mo? Oo nga, bite eh. Ayun pala, ano, kape. Alamansi. Yeah, 1-0. 1-0. Pa.
Nasa halak. Sting? Mali! An. Yan, An. Okay na. Gusto ko i-try yan. Parang hirap. Hindi, pwede naman eh. Next ka. Royal. Royal, okay? Adik-adik kasi sa... Ayan ang alam niya to. Hindi masarap. C2. C2, okay? Lahat yata ng bawal eh. Nainom yan eh. Sting. Okay, tatlo na, tatlo na. Ayaw na yan. Always is ko eh. Lemon. Mali. 100! Okay. Calamansi. Okay, 1 point. Coke. Okay. Wala ka nang nahulog ka. Kape. Oh, galing ah. Pang-apat na. Hindi si Daboy. Nainlove na naman si Oh, bawal na ulitin. Okay. Okay na, ula. Mountain Dew. Okay. 4. Ano pa nga kailangan? Ang gatas yan. Sprite. Okay. Tatlo na lang. Nainlove na naman. Girlfriend yan. Sting. Wow! Ay, ba't dinuruan ni Daboy ah? Hindi nga ako nakahuli. Naturuan ko pa. C2. Yes! Royal. Yes! Ilo! 1,000! Wala na! Isa pa, tatay. Okay, guguluhin. Ayun na. Yung pinto sa loob. Ano yung Mountain Dew? Mali! Isa! Is na! Nag-umpisa niya. Nahirapan ako siya. Okay. Hindi ba lang pa? Puro laway mo eh. Sprite. Mali! Okay. Dito kami mapapawal. Ang galing siya sa hirap nila. Baba pa, baba pa. Oy, sali. Yan. Ilak niyo yung pinto. Dito sila. Sa loob. Hindi Hindi naman nakailan eh. Hindi, nakainom na. 5. Oh, ano ah? 3. 2. Okay, next. Kuha. Isa pa. Oh. Yan, pila ka na yan. Pila. Bawal. Oh. Pila ka dyan. Royal. Okay, oh, pangatlo. Yan. Anong parents dito? Sting. Mali. Okay. Pasok pa. Ikaw na pa. Unahan mo to. Oh. Unahan mo kung ano. Oh. Soft drinks. Okay. Oh, igutin mo. Pag nilaway na eh. Okay lang na. Apo mo lang. Yes. Oh, pili. Ayan, favorite. Ano pa? Katabi niya, Red Horse. Oh, ano? Gin. Ano? Royal. 5, 4, 3, 2, 1. Naku, mahirap pa. Ano ba yun? 5. Oh. Ulaan mo po. Ulaan mo po kung anong sige, game. pwede pa. Ay, okay. Hindi ko alam. Okay. Ayan. Coke? Wala. Sting. Okay. Si Gege yung napogi. Basta sa'kin yung dating. Panis yung mga pogi. Boy.